Madde Parken. Omega Entain. Vi tvö. Vi tvö. Vi fara parken, strákur mín. Bú! Bú! Hvað rofnum við makkjáðum? Jú, komið í sjálf og blessið. Við erum mynd að staðir á parken. Staðan er tunnum fyrir Dani. Og þú maður taka hérna létt viðtal við en kappa kalla Íring, Davíð Húsbjörn. Sem kallar ekki alltaf um sína. Ég kalla þetta alltaf um mína, amma mín. Davíð. Guðjón. Hvernig leggst þetta hálfleikurinn í þig? Hann leggst. Ekkert frekar sem þú vilt segja um þetta. Við þakkum Davíð kærlega fyrir innihaldsríkt viðtal. Herre, við erum ennþá hérna að stönda parkinn, við erum hérna með Andra og svo Ársæll hérna við stönda hérna. Ársæll, hvernig að vera komin til Kaupmannahafnar í fað mafíunar? Þessi náttúrulega völlur er snillt, Kaupmannahafn er snillt, það er bara geðvegt. En Andri ekkert skemmtilegur það? Nei, danska lili... Hann er bara alltaf fullur. Ég veit það. Alltaf. Það fór ekki vandamál. Já, henni málið er... Við erum ekki að tala alkoholista. Við erum að tala fyllibitu. Alkoholisti verið að fundi, hann gerir það fyllibitu ekki. Við sökkum sæla fyrir inni hans ríkstu við það. Við erum að standa á Ístigati. Hittum þröst hérna í hverju hlutavegna. Mikið voru að hanga Guðrún er þetta líka. Vitum hvað hún er að gera þetta á Ístigati. Og Matti líka. Þetta, Þröstur, hvað er búið að líða í Danmarku? Það er bara fínt, sko. Nei, mál er Danmark, það er maður fyrst að það, sko. Bjóri flæði, sko. Gummi Ó er líka komin hérna, hann vil kannski tilla sér þetta við lína Þröstur bara. Í tilefni viðtalsins sem við eigum hérna, Gummi Ó hérna, sjáu þið. Frá myndarlegu strákur. Það er nefnilega ljótir íslendingar og vaða yfir bjórun ykkur og hefna honum niður. Þeir gerðu það við bjórum ykkur. Heldur við ekki að... Þetta er komin einn alveg brjáluð. Hún er að sækja. Erum síminn er á fullu, sko. Já, hún er að sækja Gumma Ó. Þetta er móður hans. Þetta er mammas Gumma Ó hérna. Hún er að sækja strákinn. Þetta 3-2 maður. Við erum verið 2-0 undir á heimavelli Frakka, Stade France. Ég er í galanum. Ég er í galanum.